ka channel kelang korte lapen ke media korte ban kadom payelo nitum media long theglong lo je CEM Jotson bea ke hai alangli aprangil an mane lam nge tenong li la SDC hut mangke dudun joy la sonsi tenglong dudun joy masi a vastu bangke SDC bangke weird er son weird er lo pipon ma hasot jointorong BC CEM lo MP lo haso ho jointorong bi bang solai bom holo le itu Karbi Anglong Autonomous Council up to parliament la jointorong bi lo la so hut hang da lang li bidisore pinde la Jotson be gai la masi state haso hosi long log ya bole he la so bidisore pin thek the ba ki pidunde joine masi jointorong bita akaprek apar anathu sui fit amat state ke long log ya pada autonomous state along le derlo lama si Karbi Anglong arat tumbang sung ret nong buan tak sung ju derlo lasi lahai langdam kulute non lang le bangke ang hojing putu ret mane lam ningje tu pik la konane ki chirip da madim dota hai alang libang konane munit doji ki toy bang doji ini re kiningje re gali alang lege ini lam ningje pin amuni si non mega obhar lam ningje ta non menge ni tu masar sarje ka thar fansi direct ke tek la puja lasi nona por hut ke lasona mang avedar nahi polo ni tu matha bange athe pima nona por ke la opposition tun an alignment do bom bolo no chingrum bom apor hodlo non mang ke laso hosi regional party hiang si lason ke chesor sar ke chiputot manpeng chipi tek the putela bange chok chidet po lasi bang jon eri Jotson be ka hai la so bang ton nang pu itu Karbi hian ha kona mana bange pun thek the mati nonda Jotson be ga kona mana ba paro pan la son ekiputot aju long lelang ni tum nang puani sita target kuriere APHLC political party jitu original political party non mesen platform nang semar biro sarjai katha la so platform nang si ajab dum thim nang pu alang lita athe non ge non a political itu election nangale po dero elo ekloen pot rock ansi dolo lasi apor ke me bange nang le verwi non Karbi Anglong is best pen dimaso arat bang ke kisung thik tiglo kaita autonomous state amat choklem chodam hinta aning samse ba council ta itu non disu solai bom team Karbi Anglong amen si team Karbi Anglong cha ladake hala kuna mana tumsi cipat hek de nonta la APDCL to solar project aphan longle ke hang no lapeng UCC do la hai itu longle ke hang re aso longle ki PG kula so bange ni tu mange chedom ni thik the la bange ni tu ma kunu padhe mentune ta ni tunge kroin thik the la bange athe pima latumna kona mana dumnon kire thektik backdoor pe sena lulo no backdoor pe sena lulo lasi lahai
airport aphan longle ke nangi ta ho EPDCL apan de longle ke hang ho lasi lahai ke backdoor pes dengan dulu latung kopi pon ma itum non autonomous state ke hang potsi lahai nang klang tabare mandar bhat kuri pa lasi cicire nang bonon itum regional political party local itum itu non dobom political party local tum an mangke cicire nang bo cingrum dia por no paprap jin pen cingrum nang po non lasi pupu ciputat bang ington nang po okor Jotson be akah pandele epu kalile kaprek regional party kaprek political party tumta josi mane lason ke sar bang do puta rai tumangi ington nang po nalo mene bang ke ala sohut itu alang tumta klen theke dedo jisu join torong pia kai huta alang tumta bidisore kecipin hekte joine si aso ta autonomous state tong loglo la ditu সংবিধান along ditu Indian constitution long kitab da article 244A lage sulang do rata chini alo সংবিধান long si kitab hormu lage joy kesi long nang po bolo sita non bangke nompuani talong le aprang lagi tu Meghalaya state kelong होता ला तो होता state autonomous state नंग पिले है सीता हालत तो होता कोनो मनाराम alam karju amar laso state ta deng dede lasi lata cipalun delo aso hota lasi nilipudandi ningge welo nita mone lason ludun wea nang lelo non bangke nang ke karbi tumta ek dari set dolo intilian tum dolo lapeng non oegemi ki charli ta texer tum do latum mata ili tum ta langpon nang sakuri ta pinangi lapeng fika ta pinangi fika picha kali payment ta pinangi nange fika ta pisita payment ta pipe aning-aning aso pacong hong mat bangkuar ni ta payment pipi tikata lama si awar sai bangke thangde long delo karbi long autonomous council pe karbi long rat bangke lasi dugre lo lasi mas plastar hemang silo nong puar ni anta isi poka hemanta chikin theke delo karbi long rat sumpik hayang lo no lasi non ke wang ji itu election itu MP election bangke rat tum panchuling rilo non matha pamenang po misen candidate pansi ingwaisi pahai danang po la non ni tum kache toyji sar jai kathar pansi candidate ingwai elo la si sar jai kathar pansi pahai hek nang po ong dung abuten Jotson be akehai lam kani je ci pulote ci sorsa sonci ci mandel po bang salam thei usonci langli hawan datang te ke kongsi jero po ya sona ta sinota ci pulo tang tan gapre kali mithang kar biya si jero long lepo asi nirutum la APHLC Dhansiri aro pen bangso putha si nituma pini la so presmin mate franke mai phana kolo la si bangso nili ki punam kan tum pubang la helo ahoklum alang listame Jotson be ke tame kedam tang IACC ahut ke chesono IACC along ke nut a chesong pin polu si tipulo alang tum chesong lo hala so hut kar bi akhayan phan pang rum lo in no so phan pang rum lo parum pet pen hala bang so hut nikan ke phoke lang tum chari chalon lo hala nikan ke pho chari chalon bo ma hut chi tame kar biang long tani tumta khai kang thim pupen hempre kang thim long nang ji la pen hempre kang thim ke long ji a right do ni tum pima protang te 244A article long ke ni tum phata kar biang long phata autonomous state
ke long ji ku arai dang topitan do ku alang ditum ninje dun ta are sonsi ditum thek long lo lapen hala sujong se alang ditum ninje dun mate hala sujong si MP ditum kache toy dun nepi doktor jontor opi phajong se alang ditum chingbai chingsai penang ditum si paniyedun alang jong si pajur tante pinian si ke ditum ke labang su hempre ka joini penke chi sorsa morsa jokto ji apolo lapen ke alangli pusi tame inut ke thek set kireset ka chinia abang pulo ino soya polo si tame alangli APHLC along a president alangli phan ka sorsa ji bang ke halarat amaya long ke lahai personal lamang ke alangli te nije je det nang ji apolo pusi minut te make alangli phan ning dupen alangli phan pindiam solam ke lasi monon pichita alangli la haya puthak pen la hai alam pen khai angbong pacar mo dei pan mate khai angbong pachilang selele dei pan mate mo phida pisita me la so anun kapre banta papulong dei pan sini to make chuling rilo langdang lu potang te ESTC pen kaskom halabang so hut karbia khai ron thama ki donang ci boycott nang don rap ci pochiro ahem ci dam le ciwang le la pen ke ci juida mong le ciwang lo ki tiki yang dunong le halasut komal lo patang te ESTC a hot ci halas ron ta wang lo la pen de ESTC pen CPM ka ci kak a hot ci tame kar biang bong pupu don rap pacitu pacitha hem rid be pacikai ningkan pharu le bang choklen chodam pen a hem arit ka chikim lai ka chuberti chuberton ke la ESTC pen CPM ka ci kak si hem cikai lapsi asok asang na chelo hem arit phain pilap ke komal lo patang te la ki ESTC lo nasi hala so bidi lang no ke non an ke chiwarna ko hala bang so bidi lang no ke non ke walang nelo non uwe kimia tum khaya phan aning ka ching hot khaya phan ala tu ka ching hot ka chin so pen a joine hem prekang thim long nang jipu ka che so lo ke ala li jakong bidi sore sinang piduna po ala li hala pu ko sorsa la pu ko sorsa amuk hala puson amuk la puson ba ke ala ni niye ji datang po nasi non ki bangi phan make regional party anke kaita welcome APHLC hoy parke nasi alali tumta ahok pet khaya pharmacy card jablo autonomous state chinang bekpo autonomous state aphan sinne like claim putante la autonomous state ke han begi along si na chi pa ok dunsi but RD na pidesi bidi sore na pidesi alali phanta chuning ri poniglo lasi alali Jotson be kai phan nilitum hin pen ninduk mate nitum pen ke ka tuning report ke lahalo alali phan make lapen langon thulona ilitum lonon kai ke sitami ilitum ke kaita so suluk sudak te mon kaita du stala so suluk sudak te monalong la an jongsi yalang tum ka sor sap lo tang te hala suluk sudak te monong ko pia posi ang litum ta hadak dam pen sor sadam hadak dam pen atu posi ante la hay pot claim nahi dalo protest nu dalo lata arjume me alam lo alam ni Jotson be kai pa lapen ke isi do thula no solar project uta solar project apu thake nilitum APHLC hoi pen khai aphan ka ting hon binong lapen khai aphan si nilitum kar japi binong posi la solong leke nilitum ke peklong le lapen ke pek thek thek pusi nilitum ke jong thip lo solar project system lapen do thula non hala UCC sitame dak karbiang long mate karbia khai dimaso pen karbiang long along ke labang su aron atang ke man deji pasi ke chuning ri duno athela so patate nang litum jong si ke thekere na tu se ke japang ral phan ke japang patate labang so sirul put ki pa deji aphan make che song dun nang ji pusi ni tum chuning ri pondo lasi labang so sirul put apatak tame ni tum ke so dak pen pindiam no la pen ke ni tum ke chidon ni thek la pen ni tum ke nang ni mo pita lai silo lasi non jitu ke bangi lang aphan make ki me senji aphan chingrum pet pen ki doji aphan is siver apeng siver pen si non charibo masokar phan si jitu make ke parami phasi claim la per nei pusi kado kabe regional party do ana phanta welcome no la pen ke kado kabe inglo so pen chenglok karbia khai pen chenglok kapre khai tum tame na che som ni phasi chuning ri pondo lasi nili lam thela Seta me partisi ruidun de thotpo partisi CEM jobat be ke hai alang ni bang Jotson sorry Jotson be ke hai
alangli bang ini tum amai pu APHLC president amai pu jaya kathar sarafan personal ke attack bang ke ning duk pigan lo je aprang ben alangli tum nage claim SDC kaskom na pen SDC pen CPML hot ke charbo asonson personal ke attack apolusi bang ke alang tum cheteng ne melo bosin nile tum ta puduning tum athemne personal che attack ra neng patang te non ke chari bom BJP sarkar don se alang litung ke ahok pet regional party puche krong patang te alang li ton se jong du neng le ke chok che ke le non la solar project airport la pen new land settlement policy tong ho ke uniform civil code la pen chu ke dam tang wala mudi ke bang hota autonomous state of aputhak lam ning ye den mate memorandum proposal pidin to alang lahai hoi si alang tunge oppose du nang ma bosin ni tum APHLC ben ke alang ni tum han mane arguing tung mate jong du ning tum sitamela non APHLC non nagi thurmi mate party ki mi aphan si amek nang chi bidun lo lage ko pilo mane ang part agency claim wrong ma potani tunge matha thume melo tani tu lan bang budaming tung te sitame alang ni bang laso personal ke attack bang ke manong ki sitame alang ni bang alam ke lepen po sitame ningje jete ni athamne APHLC party ke non ki thormi owe to lapen karbiang long ning ke che theklong non a party lo lapen 60 dollar teng pen sikam ke claim po si ning hang lo 60 dollar teng batang te nang tungge autonomous state ta hang heke article 244 ta hang heke poge daga pu thai ma se belo paragraph 20 teng pen lo India constitution long sitame article 244 a ke na panong tang dolo lage shikshidul hoi pen le nang namlo patang pe lage related lo lage alang le tumse prang CEM ke chotang le alang li tumse lang ke chini nang ko ka buji nang ko non ni tum owe ki mi tung alang li phang ke ki pu duneng ta alam ma se belo lasi ahok ahak jongsi ke han ke jesong pami potang te ASDC ke chingthurun elo bosini tum ta theklong lo lapen ongdung atum ke APHLC long sinon na chapa okdonang se lo congress ponoi BJP ponoi lapen ASDC asong ben ponoi matela ke damtang independent be ki thurdu na tuman to sitame non APHLC long si bangom lo lasi alangli Jotson be ke haita APHLC long le ke bang phane mathai gromoi posini tumang ke hangpon chuning reporting tu lasi non alangli nahok le dam positame laso bange ningje jelo posini tum ning the pon lo la pe non ke chari bom CEM ke hai alangli phan isi ke chuning ridun mangala lo nitum APHLC pen ke solar project rokre pupini sidame APHLC law secretary pen Japan lensi DC office dong sitame memorandum pidam lo lasi kopi poloma memorandum pidam potante longle men ke karbiang long le 10,434 square kilometer along le ke kon ke hai along le ke rungpon tang pon darun e hai sitame nane ni project ban pen nonson airport bupen lahai project ban botang dalai ke kona teng loge mugada ke karbiang long arat ke nane solar project long ke hen chikim dam long le lo airport long ta hen chikim dam long le lo lasi lahai mange alang ni sidame matha pone je ongdong opposition bo masinang jong don le nitunge arju je ko bang alang ni bang matha the de ring enot karbiang long ke chari CEM botang te lapen chot tagali MP ke hai sidame Horan Singh bi ke hai alang li non apor dolang uniform civil code aputhak ke alang li parliament house long shikshidut area long ke nang lulun e bang alang li oppose doning ma pasini le tum hin batra chuning ri doning tum la anbelo pini alam theke kardom